Mwaramutse, nari kuganira n'umuntu kuri telefone, tuvuga kuri ibintu vy'ama titres, ambwira ko titre nubwo boyifita basubira bakayikwaka. Ambwira ngo hariho ngo umupasitori ngahe i Bujumbura ngo yamaze amatongo y'aba diaspora cane cane. Urumva ngo yaragenda akaboneza kuburyo mu diaspora, kubera azi ko mu diaspora ari kure, aca agenda muri cadastre canke aho bandika ama titres akahindura. Nari ko ivyo bintu bidashoboka mu bihugu biteye imbere, ntushobora kuja guhindura ibintu muri database centrale. Anyway, ngo akwiyaranja akayiyandikishako, agaca arigurisha. Bamwe ngo baza kubibona ngo inzu imaze kuduga. Bo rero nje ko nca kubaza: none kubera ko abantu baguma bajana amafaranga ahantu bazi ko ikintu baguze atari cabo? Bavuga ati: "En fait, baratugambaniye." Kubera kiriya gihugu, urabona niyo tuva, umuntu iyo ava mu gihugu, hari igihe uba uri hanze ukavuga uti: "Bon, je kano kazi ndiko ndakora sinshaka kuzohakurira, ntabwo hameze neza, canke maze kuba umusaza, aha hantu ndabona umenga ntihatomoye, reka negeranye amafaranga ino, nta kintu kinshi noyakoresha, hanyuma ngende mu Burundi ndabaga projet mba ndakora, kugira ngo umunsi nagiye kugenda, umunsi abana bakuze, ibintu nk'ivyo, kariya kantu kabe karansahidiya." Ubwo abantu baragenda baragura ama parcelles, baratanguza utu business, barakora uduki, n'abandi bari bakiri mu nyuma. Mugabo ubu aho bigereye, aho baza bakakwaka itongo izuba riva, aho bakunyaga n'itongo warazwe na sogokuruza wawe, aho ushobora kuba uri mu Bubirigi ukaza wumva inzu yawe ahantu wari waguze hari umuntu ariko arakubitaho amabuye n'umusenyi, utazi ikintu na kimwe mwavuganye, aho umuntu ashobora kujana umutahe Burundi, colonel, lieutenant, général, ngo none je wanje ari hehe? Aho umuntu nka Dr Sahabu yemera guta akazi muri Europe, nibaza akahembwa neza cyane nk'umu spécialiste, ariko nje gutangura business mu Burundi, akazana n'abagwiza atunga b'i Burayi, ashitseho bagaca bamuhohotera, umwisho we agaherera mu gasho. Ico gihe wumva abantu bageze aho bavuga ati: "Ntibishoboka, nta kuntu noba nkijana amafaranga yanje hariya, none nca nkora iki?" Atavuga ngo dufise menshi yo konona, ahubwo dufise makeyi ino ata kintu ashobora kutumarira, kuko ino nagara kubwe nk'isagara je ndimwo, inzu izimbutse, ukeneye inzu igaragara ndimo, inzu ifise no mu kigo hatoyi, ibigugu umuriyoni. Umuriyoni si abantu benshi baba bawuronka. Aha n'igihe utaba ufise na ntuze ico down payment canke deposit, ufise nk'100,000, ntushobora no kubishira down ngo bavyakire muri banki baguhe ingurane yasigaye. Mugabo akabati ivyo 100 muri banki aba ariko arahomba, reka ndabe ko nogenda mu Burundi, nubwo vyoba ari 20, ngura aga parcelle kabe karabayaho, ngura aga taxi kabe karakoze, ngura mugabo bwace kabiri ukabura bihomvye, ukagomba no kubizira. Ico gihe novuga yuko abo badede bagambaniye aba diaspora batari bake, bagambaniye Abarundi batari bake, bagambaniye igihugu en principe, kubera nubwo biri uko, ayo mafaranga yinjiye i Burundi yanasaidiya mu gihugu, yasahiriza igitaro, ibitaro vyubatse bivura abantu, bigaha akazi abantu, bigaha marché abantu bagurisha amashuka, bagurisha ivyo kurya, bagurisha imiti, bagurisha ibindi bikoresho, ni écosystème yose. Ari niyo mpamvu hari nk'abajene bumva bavuga ngo: "Wowe ngo vuga ivyunguka gusa, ngo vuga ibiduteza imbere." Nta bibateza imbere bihari. Leta ihenga iboze gutyo, hari za corruption, hari ibintu vyo guhohotera agateka kazina muntu, hatari property right, nta kintu na kimwe ushobora gukora. Abantu, ibihugu vyose bikenye bitezwa imbere n'amafaranga yinjiye avuye hanze. Si Uburundi gusa, mu Rwanda bwo n'ubu amafaranga avuye hanze yabuteje imbere inyuma y'intambara. Ntuzeye burya Europe yose, le plan Marshall n'amafaranga ava muri Amerika, South Korea yazamuwe n'amafaranga avuye hanze, Japan yubatswe n'amafaranga avuye hanze post guerre, après la guerre, izi za Singapore wumva zikuze, za China, amafaranga ava hanze. Bon, igihugu rero ukiza umusaka, nta muntu umwe akuzanira amafaranga, yoazana gute? Ejo bundi numvise kandi umenga ni ku rubuga rwa Pacifique yuko hari mu Kenya ariko agira ibibazo, yajanye umutahe mu Burundi. Sinagiye no kubisoma, ngana nagize bo ujanye umutahe mu Burundi ni ukwitega ivyo bibazo nyene, kuko hari abantu b'abagi, hari abantu b'abahemu, hari abantu b'amanyanga, niko biri. None wumva uko atari ukutugambanira, atari ukugambanira igihugu? Hanyuma iyo tuvuga rero abandi ngo teriyosema, ngo turekere umugambwe, ngo mumenyere gutwara, ngo mukunde intwaro zikiriya, ngo mwebwe muri bamwe ba kera, ndararararara, reka da! Ibi nimwe bizokomora mwewe muri Burundi. Ego nivyo, twebwe natwe two professeur Burundi bumeze neza, mugabo au moins. Nibutse Chimamanda avuga ati: "Jewe muri truck ipetroli irahari." Kumbura ntayihari, kubera no hose twese twatanguye kuyikena. Umwe twebwe petroli, usivye intambara yo mu Iraq, ibihari. Ahantu ho kuryama umuntu aba hafise, polisi ntibirikira muhonyora ku gakano, ukene passport nta giturire utanga, ukene drivers nta giturire utanga, umwana agiye kw'ishuri ariga atiya giturire atanze, ugiye ku bitaro uravugwa. So turi kuvugira mwebwe, nubwo mu mususuzugura, nimwe turiko turavugira, ni mwebwe dutuma dusemerera. Sino nari kuja kwiryamira. Sawa, mugire umunsi mwiza.